Sige. Oops, okay lang yun. Taas mo ulit. Up. Yan, nakakalahati ka na. Pero, yun. Sige, start mo ulit. Push start. Tapa ka sa cambio. Release clutch, dahan-dahan. Abante yan. O, hindi, okay lang. Pigaan ng clutch, tapos start mo lang. Huwag kang mag-cambio. Start mo lang. Ay, kahapa. O yan, naka-neutral ulit. Sige. Release clutch, dahan-dahan.